sit oan 'e tafel. Hy is oan it iten. Jirpels mei sprútsjes en in brune gehaktbal. Mm, dat smakket. Oh. En as alles op is, dan nimt er noch in stikje tsiis. Oh ja, mm, lekker. Oan 'e muorre hinget in kalinder. Op 'e kalinder steane letters en sifers. Wa hat dêr mei in filtstift opkrast? O, dat haw ik dien. 22 maart. Ja, 22 maart. Toskedokter. Dat is hjoed. Hjoed moat ik nei de toskedokter. It, it stiet op 'e kalinder. Oh, dan kin ik it net ferjitte. Dêr komt Elske oan. Elske is in ein. Se wol efkes in praatsje meitsje mei Marten. Elske sjocht no ek de kalinder. Se seit. Kwak, kwak, kwak. Moatsto hjoed nei de toskedokter, Marten? Ik lês it op 'e kalender. Oh ja, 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 oer, oer in oerke dan moat ik der wêze. Mar, mar earst moat ik noch toskeboarselje, Elske. Zo, al, al, alle stikjes jirpel en, en sprútsjes en, en fleis, dy moatte der wei, zo. Kwak, kwak. Kin ik net mei, Marten? Ik ha noch noait by de toskedokter west. Ja! No, dat kin wol fansels. Marten giet nei de baaikeamer om 'e toskjes te boarsteljen. Elske de ein rint efter him oan. Se fynt it allegear sa spannend. Marten pakt in glês en hy docht der wat wetter yn. Dan krijt er de toskeboarstel. It is in moaie readenien. Kwak, wat is dat foar in nuver ding, Marten? Kwak, it liket wol in bjinderke. Ja, dat hasto net sa gek betocht, Elske. Dat is in bjinderke foar de tosken. Sjoch, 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 sjoch. Moatst mar even sjen hoe wat ik no doch, hè? Elske stiet hast mei de snaffel boppe op it moeske. Sa graach wol se alles sjen. Marten pakt in tube Ja, pak en ik even. knypt dêr wat yn. Ja, sa. Hiel stadich komt in wite klodde út it gatsje fan de tube. It wite guod komt op 'e toskeboarstel. Kwak, kwak. It rûkt nei pipermuntsjes. Ja. Sis, Marten, kinsto dat opite? Nee, ja, nee. Tos, toskeboarstelersguod is net om op te iten. Nee, mar om mei te boarsteljen. No, mar Elske, sjoch mar even, sjoch, sjoch. En Marten begjint te boarsteljen. De toskeboarstel giet hin en wer en op en del. En alle toskjes komme oan bar. Hy boarstelet de toskjes oan 'e foarkant en dan oan 'e efterkant en ek noch oan 'e sydkanten. No, en as alles dan moai skjin is, dan spielt er mei wetter it toskeboarstelersguod wer fuort. Hè, sa, dat is klear. De hiele mûzemûle dy is wer lekker fris, Elske. Kwak, kwak. Mei ik ek in kear, Marten? Um, hasto wat toskjes, Elske? Doch dyn snaffel ris iepen. Elske docht de snaffel wiid iepen. Mar se hat net toskjes. Hast net toskjes? Se hat eins in soartemint fan seef yn har bekje. Dat brûkt se om it iten út it wetter te seven. Mar Elske wol ek in frisse snaffel ha. Marten hat noch wol in nije toskboarstel te lizzen. Dy mei Elske wol ha. Efkes letter boarstelet Elske om raak. Ja, no. Ja, sa moat it. Ja, dat is goed. En dêr eventsjes. Ja. Sa, Elske, sa, sa wy, wy moatte no nei de toskedokter ta, hè? No, earst noch even yn de spegel sjen. Ja, ja, moai skjin, moai skjin, Marten. Fynsto ek net, Elske? Net in gatsje te sjen. Oft Marten de Mûs echt gjin gatsjes hat, dat kinne jimme moarn sjen. Lekker koese, oant moarn!